Je me souviens encore du premier jour. La chaleur de l'air en Andalousie avait quelque chose d'étrangement doux, presque étouffant, comme une étreinte qu'on n'ose pas refuser. Le bus s'était arrêté devant une petite gare routière à l'entrée du village. Les façades blanches se reflétaient dans la lumière du matin, les persiennes vertes vibraient sous le vent du sud. C'était le début d'un été que je n'oublierai jamais. J'avais 23 ans. Étudiant en architecture à Bordeaux, j'étais venu ici pour un travail saisonnier. Aider à rénover un petit hôtel au bord de la mer. Je n'avais rien d'autre qu'un sac à dos, un carnet de croquis et l'envie de respirer quelque chose de nouveau. C'est là que je l'ai vue pour la première fois. Elle s'appelait Isabelle. 43 ans, peut-être un peu plus, mais le temps semblait s'être arrêté sur elle. Une beauté tranquille, sans artifice. Elle portait une robe en lin beige, les cheveux attachés, des lunettes de soleil dans les mains. Son regard m'a traversé avec une douceur que je n'avais jamais connue. Ni chez une fille de mon âge, ni nulle part ailleurs. C'était elle, la propriétaire de l'hôtel. « Tu es le Français ?» m'a-t-elle demandé en souriant. J'ai hoché la tête, incapable de parler. Sa voix roulait comme les vagues sur les rochers, avec un accent qui rendait chaque mot plus chaud, plus lent. L'hôtel, la Casa del Mar, était un vieux bâtiment aux murs blanchis à la chaux, posé sur la falaise. De ma chambre, on voyait la mer se casser en éclats d'argent. Les soirs, le vent apportait l'odeur du jasmin et du sel. Les premiers jours, je travaillais dehors, repeignant les volets, réparant les marches, sans penser à grand-chose. Isabelle venait parfois me parler, une tasse de café à la main. Elle me demandait d'où je venais, ce que je voulais faire dans la vie. J'essayais de paraître sûr de moi, mais j'étais troublé. Il y avait dans sa façon de me regarder quelque chose de calme et d'intense à la fois, comme si elle voyait au-delà des mots. Un soir, après le travail, elle m'a proposé de l'accompagner jusqu'à la plage. Le ciel était rouge, la mer plate. Nous avons marché longtemps sans parler. À un moment, elle s'est arrêtée, a enlevé ses sandales et a mis les pieds dans l'eau. « Tu sais », a-t-elle dit doucement, « j'ai acheté cet hôtel après mon divorce. J'avais besoin de recommencer, ici, là où personne ne me connaissait. » Sa voix tremblait un peu. Je ne savais pas quoi répondre. Je la regardais, debout dans la lumière du soir, l'eau autour de ses chevilles, et j'ai senti quelque chose naître en moi, un mélange de respect, de curiosité et d'attirance silencieuse. Cette nuit-là, je n'ai pas dormi. J'entendais encore sa voix, le bruit des vagues, et je pensais à la façon dont elle avait souri avant de rentrer. Je me disais que ce séjour, que je croyais simple, allait peut-être changer quelque chose en moi, et je ne me trompais pas. Les jours qui ont suivi ont pris un rythme étrange, suspendu entre le travail et quelque chose d'invisible qui grandissait entre nous. Isabelle passait plus de temps près de moi, prétextant de vérifier les plans, de m'apporter de l'eau ou simplement de m'observer travailler. J'apprenais à connaître ses gestes, sa façon de poser la main sur la rambarde, de plisser les yeux quand le soleil frappait trop fort. Elle riait rarement, mais quand elle le faisait, tout semblait plus clair autour d'elle. Un après-midi, le vent soufflait fort depuis la mer. Nous étions seuls à l'hôtel, les autres employés partis en ville. Isabelle m'avait demandé de l'aider à déplacer des meubles dans une des chambres. Il faisait chaud, nos bras se frôlaient parfois, et dans l'air flottait cette tension silencieuse qu'aucun mot ne savait apaiser. En rangeant, elle s'est arrêtée près de la fenêtre. «
Tu me fais penser à moi, à ton âge, a-t-elle murmuré. Plein d'élan, de projets, mais sans savoir encore ce que tu veux vraiment. Je n'ai rien dit. J'étais trop conscient de sa proximité, de son parfum. Quand elle s'est tournée vers moi, nos regards se sont croisés, et pendant un instant, tout le reste, le vent, la lumière, le bruit des volets, a disparu. Elle a reculé d'un pas, puis a ri doucement, comme pour chasser ce moment. Mais il était déjà là, gravé dans quelque chose de plus profond que la mémoire. Les soirs suivants, elle venait souvent s'asseoir avec moi sur la terrasse après le dîner. Nous parlions de tout et de rien, de musique, de la vie à Bordeaux, de son enfance à Séville. Je lui racontais mes rêves d'architecte, mes doutes, mes premières amours. Parfois, elle restait silencieuse, les yeux perdus dans la mer. « Tu as le courage que j'ai perdu », m'a-t-elle dit un soir. « Ne le gaspille pas. » Un dimanche, elle m'a proposé de l'accompagner en voiture, jusqu'à un petit marché dans les collines. Nous avons roulé sur des routes désertes, les fenêtres ouvertes, le vent jouant dans ses cheveux. À la radio, une chanson espagnole parlait d'un amour impossible. Elle l'a fredonnée à voix basse. J'ai senti un nœud dans ma gorge. Au retour, elle s'est arrêtée près d'un mirador. La mer s'étendait à perte de vue. « C'est ici que je viens quand j'ai besoin de respirer », m'a-t-elle confié. « Regarde, la mer n'a pas d'âge. Elle recommence chaque jour. » Elle s'est tournée vers moi. Son regard n'était plus celui d'une amie, ni même d'une femme protectrice. C'était autre chose. Un aveu silencieux, un trouble partagé. J'ai voulu parler, mais aucun mot n'est sorti. Elle a posé une main sur ma joue, un geste si simple, si doux, que j'ai fermé les yeux. Tout s'est arrêté à cet instant. Le vent, la mer, le monde entier retenait son souffle. Quand je les ai rouverts, elle avait déjà retiré sa main. « On devrait rentrer », a-t-elle murmuré. Le trajet du retour fut silencieux. Seuls les battements de mon cœur accompagnaient le moteur. Les jours suivants, tout semblait pareil, mais rien ne l'était vraiment. Elle m'évitait parfois, d'autres fois elle me cherchait du regard. Et moi, je continuais à faire semblant de ne pas comprendre, alors que chaque minute passée loin d'elle me brûlait. Puis, un soir d'orage, tout a basculé. La pluie tombe sans fin sur la terrasse de l'hôtel. Le tonnerre roule au-dessus de la mer et les lumières dansent sur les vitres. Les clients sont partis se réfugier dans leur chambre. Moi, je reste seul au bar, rangeant des verres pour faire passer le temps. Isabelle apparaît soudain dans l'encadrement de la porte. Trempée, ses cheveux collés à son visage, elle tient un dossier contre elle. L'électricité a sauté dans le bureau, dit-elle d'une voix presque couverte par le bruit de la pluie. Je propose de venir l'aider. Nous traversons le couloir, les pas résonnent sur le carrelage humide. Dans le bureau, la lumière des éclairs traverse les rideaux. Elle pose le dossier, me regarde et sourit faiblement. On dirait que tout s'est arrêté, non? Je hoche la tête. Le silence entre deux éclairs est presque étourdissant. Je m'approche du disjoncteur, mais mes mains tremblent légèrement. Elle s'avance à son tour, nos épaules se frôlent. « Tu es nerveux ?» me demande-t-elle avec une douceur qui me désarme. « Un peu, c'est l'orage. » Elle rit doucement, ce rire que j'ai appris à aimer sans oser le dire. Puis, sans vraiment réfléchir, je me tourne vers elle. Nos regards se croisent à nouveau, plus longs, plus lourds qu'avant. Tout ce que j'avais retenu ces dernières semaines se mêle à l'électricité de l'air. Je sens son souffle. Elle ne bouge pas. Le temps se suspend. Dehors,
La pluie s'intensifie, battant les vitres comme un tambour. Elle murmure presque « On ne devrait pas », mais sa voix tremble. Et moi, je ne trouve plus aucune raison de reculer. Nos visages se rapprochent,